דא, אונז האמיר נעכטן אנגעהויבן, אונז האלט מיר דף נ בית עמוד בית, מ'האט נעכטן אנגעהויבן די משנה וואס רעדט פון מקדש זיין מיט הקדש און מיט מעשר שני און מיט קרבנות. ס'איז געשטאנען דריי זאכן אין די משנה, אונז האמיר נעכטן אנגעהויבן, אברהם מאיר האסט געקוקט נעכטן די ווידעא? okay זייער גוט. יודי האסט געקוקט נעכטן די ווידעא? okay. איז על כל פנים. ער פרעגט וויפיל ס'קאסט א shout out. יודי באקומט עס בחינם ווייל נארמאל קומט ער שפעט. so על כל פנים איז אזוי, איז נעכטן אנגעהויבן מיט די שאלה א כהן וואס איז מקדש א פרוי מיט א שטיקל פון א קרבן, מיט פלייש פון א קרבן, דא איז געווען א חטאת, עס איז קדשי קדשים, איז געווען א חטאת, חטאת איז א מצוה פאר די כהנים, מ'האט נעכטן געשמועסט יעדער זאגט עס יעדן טאג אין איזה מקומן, און מיר מאכן א טעסט אויב דארט ווייסט מען רעדט דארט, יא, איז קדשי קדשים, שחטתו מצפון, ומצפון, אלץ א בצפון, און ווער עסט א חטאת מיט א אשם? כהנים, זיכערע כהונה לפנים מן הקלעים. יעצט, א שלמים מיט א תודה, מיט א בכור, מיט א מעשר, מיט א פסח, עסן עסט איז קען יעדער איינער עסן, און עס איז דא געוויסע חלקים וואס די כהנים נעמען אהיים, כהנים נשיהם ובניהם ועבדיהם, און אבער איז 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 דאס איז אונזער שאלה דא, די שאלה איז א כהן באקומט א שטיקל אדער פון א שלמים וואס דאס איז קדשים קלים, אדער פון א חטאת וואס איז קדשי קדשים, און ער מקדש א פרוי מיט דעם, זאגט אונזער משנה אז אינה מקודשת. יעצט, אונז האבן געזען א ברייתא, רבי יהודה האלט אז זי איז יא מקודשת. פארוואס? ווייל רבי יהודה האלט די חלק וואס דו האסט באקומען פון דיין קרבן האט די תורה דיך געגעבן. אמר רבי יוחנן, די לעצטע דריי ווערטער פון עמוד, אמר רבי יוחנן, נמנו וגמרו, בכלל יעדער איינער זאגט אייביג נמנו וגמרו, נאר איינמאל וויל מען וויסן וואס דאס מיינט נמנו וגמרו. נמנו וגמרו מיינט אז מ'האט גענומען א count. די הלכה איז אחרי רבים להטות. אז מ'גייט בתר רוב. איז אלע חכמי ישראל זענען געזעצן צוזאמען און מ'האט געמאכט א count. וואס האלט די עולם אויף די הלכה? און און דעמאלטס איז געווען opportunity פאר איז אזוי אין די בית דין און די לשכת הגזית אויב מ'וויל צוריק מישן די זייגער אין די סנהדרין איז נמנו וגמרו סאך סאך מער. דעמאלטס נמנו וגמרו מיינט אז אונז האמיר דא אלע חכמי ישראל, אונז האמיר די supreme court פון כלל ישראל, און און ס'איז דא חילוקי דעות וואס האלט מען אויף די נושא. און נישט דא אזא זאך אז מ'זאל ארויסגיין פון די supreme court א tie, א question, א תיקו ווי מ'רופט עס אין עברית, ס'איז נישט דא אזא זאך, מ'מוז ארויסקומען מיט א הכרעה. און ווי אזוי האט מען א הכרעה? מ'שטעלט ערשט דא א גרויסע מחלוקת, מ'דיבעיט, נאכדעם זאגט מען okay רבותי וואס האלט מען וועגן די הלכה? און מ'גייט פון איינער צום צווייטן, און יעדער איינער זאגט זיין דעה, מ'מאכט א vote. איז מ'הייבט אן פון די גרעסטע, מ'גייט ביז די ביז די קלענסטע, חוץ פון דיני נפשות, דיני נפשות איז די הלכה פארקערט, מ'הייבט אן פון די קלענסטע מ'גייט ביז די גרעסטע, אזוי יעדער איינער זאל פילן אז ער קען געבן זיין דעה. דאס איז נמנו וגמרו, נמנו וגמרו מ'ציילט, און מען שטעלט אוועק, יעדער איינער איז עומד למנין, מען שטעלט זיך אוועק, וואס האלטסטו? און ער זאגט זיין opinion און מען שרייבט עס אראפ, און און נאכדעם ציילט מען, מען זעט וואס דא רוב. און דאס איז נישט נאר דא אין די סנהדרין, דאס איז דא בכלל, די חכמי ישראל אין די ישיבה, ווען זיי האבן געוואלט אוועק שטעלן די הלכה האבן זיי געטון, האט מען אויך זיך אוועק געשטעלט, און יעדער איינער אין די ישיבה, די חברה וואס האבן געמערה'ט על כל פנים, האבן געזאגט וואס זיי האלטן. פיין. איז דא געווען א מחלוקת, די תלמידים פון, יא מען רעדט דאך דא פון די תלמידים פון רבי עקיבא, די בעלי המשנה, רבי יהודה מיט רבי מאיר, מיט די אנדערע בני הישיבה, איז נמנו וגמרו, מ'האט זיך אוועק געשטעלט און מ'האט געזאגט רבותי okay וואס איז געבליבן? איז זאגט איז רבי יוחנן זאגט אז די מחלוקת וואס אונז האבן געזען פון רבי יהודה ורבי מאיר, אויב מקדש מיט קדשי קדשים אדער קדשים קלים איז מקדש אדער נישט, דאס איז נאר אין די ערשטע stage, למעשה נאך מ'איז געקומען צו א סענסוס האט יעדער מודה געווען אז מקדש בחלקו בין קדשי קדשים וקדשים קלים לא קידש. ס'איז אינו מקודשת. אין אנדערע ווערטער רבי יהודה האט צוריקגעצויגן. רב אמר ניין, לא נמנו לא גמרו, ס'איז גארנישט געשען, עדיין אין מחלוקת. פיין. אמר אביי. כוותיה דרבי יוחנן מסתברא אז רבי יהודה האט צוריקגעצויגן. יעצט פאר מ'גייט אריינגיין אין די לאנגע, ס'איז איין לאנגע לאנגע ברייתא, איך וועל זאגן יעצט וואס די ברייתא זאגט, און נאכדעם וועלן מיר זען אינעווענדיג. די ברייתא זאגט אזוי, אין די אין די אין די בית המקדש איז כהנים באקומען חלקים פון יעדע קרבן, נישט יעדע קרבן, פארשטייט זיך א קרבן עולה באקומט מען גארנישט, אבער פון א פון א חטאת און פון א שלמים און פון א מנחה איז דא, און פון א חטאת העוף, איז דא כל מיני קרבנות וואס א כהן באקומט פון דעם די פלייש און ער דארף עס עסן. יעצט, וואס איז אויב א כהן זאגט איך בין gluten free, איך וויל נישט עסן קיין מנחה, א מנחה איז סולת מיט שמן, מיט לבונה, יא, איז איך קען נישט עסן סולת, איז די, ער זאגט פאר זיין חבר, דו נעם מיין חלק אין א מנחה, און קעגן דעם וועל איך נעמען דיין חלק אין א אשם. right? א אשם איז א פלייש, און איך, די, איך, לאמיר trade ן. דו וועסט נעמען מיין חלק אין די לחם הפנים, און איך וועל נעמען דיין חלק אין א חטאת העוף. מען קען דאס נישט טון. פארוואס? ווייל ס'איז נישט דיין צו טון ביזנעס, דו קענסט עסן דאס, דאס וואס דו, למשל זיצט ביי א חתונה בעצם, ס'איז א חושן משפט'דיגע שאלה אויך, זיצט ביי א חתונה, ס'איז דא א וויין אויפן טיש, דו קענסט נעמען די וויין און אהיים נעמען? נישט דא אזא זאך, דו קענסט נעמען די וויין און מקדש זיין א פרוי? לא סלקא דעתך, ס'איז פשוט אז נישט, ס'איז נישט דיינס, נאר וואס, דו קומסט צו מיין חתונה, דו קענסט עסן די portion, קענסט נעמען וויפיל וויין דו ווילסט, אבער ס'איז נישט דיינס, דו קענסט נישט גיין טון ביזנעס יעצט מיט די וויין, פארקויפן עס, טרעפן ביי די חתונה, אדער האסטו גוטע וויין פאר יום טוב, נעמסט אראפ פון טיש, איי בעצם קענסטו עס טרינקען? נאכאמאל, איך האב דאך א טענה, מאכט אייס, אויב איך קען עס טרינקען פארוואס זאל איך נישט קענען טון קיין ביזנעס, יעדער פארשטייט אז מ'קען נישט טון קיין ביזנעס מיט דעם, right? פארוואס? ווייל ס'איז נישט דיינס, איך האב עס דיך נישט געגעבן, איך לאז דיך עסן, איך לאז דיך טרינקען, פארוואס? ווייל דו זיצט ביי מיך אינדערהיים ביי מיין שמחה, ס'איז מיך א שמחה אז דו נעמסט א טייל אין מיין שמחה און דו עסט, אבער ס'איז נישט פאר דיך צו טון ביזנעס, דער אייבערשטער זאגט פאר די כהן, איך וויל, איך הייס דיך אפילו, יא מ'האט נעכטן געשמועסט, מ'דארף מאכן א ברכה אשר קדשנו בקדושתו של אהרן צו עסן א קרבן, איז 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 איך וויל איך וויל זאלסט א חלק נעמען אין מיין איך וויל איך הייס דיך עסן מיין קרבן, אבער קענסט נישט אהיים נעמען טון ביזנעס מיט דעם, קען זיין איך לאז דיך אפילו געבן פאר דיין ווייב אויך, אבער ס'איז נישט דיין ביזנעס, יעצט וואס די ברייתא טוט, איז די ברייתא נעמט א פסוק ביי מנחות וואס דאס שטייט אז יעדע מנחה לכל בני אהרן תהיה, זאל זיין פאר אלע בני אהרן, זעט מען פון דעם אז ס'איז נישט פאר דיך ס'איז נישט פאר מיך, ס'באלאנגט פאר אלע פון אונז, איז די מנחה דו געבסט מיך גארנישט קעגן דעם, ווייל ס'באלאנגט פאר די גאנצע שבט הכהונה. יעצט, דער פסוק נוצט, ער שמועסט אויס די קרבן אז א מנחה איז לכל בני אהרן, ער שמועסט אויס אלע מנחות, און די גמרא פארשטייט עס איז איבעריג, ווייל זאג וכל מנחה איז לכל בני אהרן, וואס דארפסטו מיר זאגן כל מנחה מיט א מחבת מיט א מרחשת מיט א חרבה, אלעס זאל זיין לכל בני אהרן, וואס דארפסטו מיך אזוי רעדן? זאג מיך יעדע מנחה. אה, אז יעדע מאל דו רעדסט אויס, מיינסטו מיך אויסצולערנען אז נאך א מין trade איז לכל בני אהרן איז נישט legitimate, ווייל ס'באלאנגט לכל בני אהרן, איז דאס גיימיר זען. אונז גיימיר אדורכגיין יעדע trade, און מ'גייט נעמען יעדע פסוק ווארט וואס שטייט אין דער פסוק, מ'גייט זאגן okay, דאס proof ט אז נאך א זאך קען מען נישט trade ן מיט. דתניא, ס'דא א ברייתא, מנין שאין חולקין מנחות כנגד זבחים. וויאזוי ווייס איך איך קען נישט trade ן א מנחה קעגן א זבח? א זבח איז א בהמה פון אויף די מזבח. דהיינו איך זאג דו קענסט נישט נעמען מיין חלק אין א מנחה און איך וועל נעמען דיין חלק אין א זבח. תלמוד לומר וכל מנחה אשר תאפה בתנור, יעדע מנחה וואס מען באקט אין א אויוון, לכל בני אהרן תהיה, זאל זיין פאר יעדעם איינעם, ס'איז נישט פאר דיך, ס'איז פאר יעדעם, און אויב ס'איז פאר יעדעם, און ממילא איז נישט דיין personal זאך קענסטו נישט trade ן מיט דעם. יכול לא יחלקו מנחות כנגד זבחים. אה, אויב ס'וואלט נאר דאס געשטאנען וואלט איך געמיינט אז דו קענסט נישט trade ן א מנחה קעגן א זבח, ווייל די צוויי זאכן האבן נישט קיין קלארע שייכות אין די תורה, זענען צוויי אנדערע categories פון קרבנות, ס'איז דא א זבח, א בהמה, און נאכדעם איז דא א מנחה, די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות. למשל איז דא א קאנצעפט וואס הייסט א קרבן עולה ויורד, קרבן עולה ויורד מיינט אז ס'איז דא געוויסע קרבנות וואס ס'ווענדט זיך אין אין די אין די economic ability פון די פון די וואס ברענגט די קרבן, למשל די תורה זאגט ברענג א בהמה, standard קרבן איז ס'איז א חטאת ברענג א בהמה, קענסט נישט afford ן א בהמה, וועסטו ברענגען א עוף. קענסט נישט afford ן א עוף וועסטו ברענגען א מנחה. יא, אזוי גייט עס. so יעצט, די מנחה מיט די בהמה זענען נישט קיין מחותנים. און היות זיי זענען נישט מחותנים, איז דעמאלטס פארשטיי איך, okay, דאס קענסט נישט trade ן דאס פאר דאס, ווייל זיי זענען נישט אין די same category. מה שאין כן, אפשר א עוף זאל איך יא קענען trade ן פאר א פאר א מנחה. לאמיר זען. ביי ארעמקייט איז דאס איז נישט וואס קומט א א א מנחה קומט נישט קעגן א זבח, אל יחלקו מנחות כנגד עופות שהרי קמים בתוך תימן בדלות, תלמוד לומר וכל נעשה במרחשת לכל בני אהרן תהיה, אה, שטייט מרחשת אויך. יכול יחלקו מנחות כנגד עופות, איך וואלט געוואלט מיינען אז מנחות קעגן עופות קען מען נישט הללו מיני דמים והללו מיני קמחים, ווייל דאס איז בלוט און דאס איז מעהל, ס'איז צוויי אנדערע מיני זאכן. און ממילא אויב ס'איז צוויי אנדערע מיני זאכן קען מען נישט trade ן, ווייל דאס זאג איך okay, דאס איז שוין נישט דיין ביזנעס צו trade ן, דאס הייסט ממש trade. אבער צוויי זאכן וואס זענען basically די זעלבע זאך, דאס איז עופות כנגד זבחים, עופות כנגד זבחים איז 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 יא, דאס איז זענען ביידע בלוט, ביידע שפריצט מען בלוט אויף די מזבח, דאס איז מער ענדליך, און דאס זאל מען יא מעגן? ניין. דאס קען מען אויף שהללו כנגד זבחים שהללו והללו מיני דמים, תלמוד לומר על מחבת. א מחבת מיינט א frying pan, יעצט וואס קומט א frying pan מיט א פייגל אדער מיט א בהמה, עס מיינט נישט דאס, פשוט די גמרא מיינט צו זאגן אז די פסוק רעדט אויס אזויפיל זאכן אז איך זע אז ער stress ט עס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אז לכל בני אהרן תהיה, so אין הכי נמי, מען רעדט דא נישט פון עופות, אבער וואס זאלסטו מיך אויסשמועסן יעדע זאך נאכאמאל? דו ווילסט מיך אויסשמועסן יעדע זאך נאכאמאל ווייל דו ווילסט מיך זאגן אז די קאנצעפט exist נישט פון trade ן קרבנות. אפילו מען רעדט דא פון א frying pan, prove ט עס נאך אלץ די point וועגן א עוף קעגן א זבח. יכול לא יחלקו עופות כנגד זבחים, פארוואס זאל עס זיין אנדערש? הללו מעשיהם ביד, א א א בהמה שעכט מען מיט א מעסער ביד, I'm sorry, א א א בהמה שעכט מען מיט א מעסער וואס איז א כלי, און א עוף שעכט מען איז מליקה מיט די יד, איז וועגן דעם זענען אנדערש, אבל יחלקו מנחות כנגד מנחות, אבער איין מנחה קעגן א צווייטע מנחה שהללו והללו מעשין ביד, אז ביידע וואס זיי מאכן קמיצה מיט די הענט, סאו ס'איז מער ענדליך וואלט מען יא געדארפט קענען trade ן, תלמוד לומר מנחה, בלולב השמן לכל בני אהרן. יכול יחלקו מחבת כנגד מרחשת מרחשת כנגד מחבת, זאלסט קענען אין א טיפע pan קעגן א frying pan און א frying pan קעגן א טיפע pan, שזה מעשיים רכים וזה מעשיים קשים, יא א frying pan איז crispy, און א טיפע טאפ איז א אנדערע texture, איז ווייעכערע texture. אבער זאכן וואס זענען די זעלבע texture, דהיינו מחבת כנגד מחבת מרחשת כנגד מרחשת מעשיים קשים, און א מעשיים רכים וואלט מען יא געדארפט קענען, תלמוד לומר, וחרבה לכל בני אהרן תהיה. פיין. יכול יחלקו בקדשי קדשים ויחלקו בקדשים קלים. כ'וואלט געוואלט מיינען דאס איז נאר קדשי קדשים, אפשר קדשים קלים זאל מען יא מעגן trade ן, תלמוד לומר איש כאחיו. ס'איז אלעס די זעלבע זאך. פיין. וסמוך ליה אם אל תודה. דאס הייסט נישט די זעלבע זאך. איש כאחיו, דהיינו איז די איש כאחיו איז די end פון די פסוק וואס רעדט וועגן דעם לכל בני אהרן תהיה, וואס רעדט וועגן די ענין פון נישט trade ן, איז גלייך די נעקסטע פסוק איז אם אל תודה רעדט מען פון א קרבן תודה. כשם שאין חולקין בקדשי קדשים, כך אין חולקין בקדשים קלים וואס דאס איז א תודה. וואס שטייט די ווארט איש, איש חולק אפילו בעל מום, אז אפילו בעל מום באקומט א חלק אין די קרבנות. ואין הקטן חולק אפילו תם, אבער א קטן וואס איז נישט קיין איש, קען נישט חולק זיין אפילו ער איז א תם, דהיינו ער איז נישט קיין בעל מום. דאס איז די ברייתא. וואס האבן אונז געזען אין די ברייתא? אז א כהן באקומט א חלק פון א מנחה, א מחבת, א מרחשת, א מעשה בלולה, א מעשה רכה, א מעשה קשה, א עוף, א קדשים קלים, א קדשי קדשים, א בהמה, יהיה מה שיהיה, וואס א כהן באקומט פון א קרבן טהור איז לכל בני אהרן תהיה, באלאנגט עס פאר די גאנצע שבט הכהונה, ס'איז נישט דיין צו אוועקגעבן, ס'איז נישט דיין צו מקדש זיין א פרוי, ס'איז נישט דיין צו trade ן אפילו א חלק קעגן א חלק. דאס שטייט דא. פיין. איז זאגט די גמרא אזוי, אונז האמיר א כלל, אזוי ווי אונז האמיר א כלל סתם משנה ר' מאיר, אזוי ווי אונז האמיר נעכטן געזען אז דער דין פון אונזער משנה איז ר' מאיר, ווייל רבי, אונז האבן געשמועסט נעכטן רבי איז א תלמיד פון ר' מאיר, און ממילא רבי, יעדע מאל ער זאגט עפעס אן זאגן א נאמען האט ער עס געהערט פון זיין רבי און ממילא איז ר' מאיר. איז סתם ספרא איז רבי יהודה. איז יעצט דאס איז א ספרא. איז דא אין ספרא שטייט אז קדשים קלים קען מען נישט trade ן. לויט רבי יהודה וואס רבי יהודה האלט אז איך קען מקדש זיין א פרוי מיט קדשים קלים ווייל איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל, איז אוודאי קענסטו trade ן מיט אנדערע כהן. קמשמע לן רבי יהודה האט צוריקגעצויגן. יא, יעצט זעמיר געקומען צום ווארט. קמשמע לן פון דער גאנצער ברייתא, וואס וויל איך דא ארויסברענגן? היות סתם ספרא רבי יהודה, זיכער רבי יהודה האט צוריקגעצויגן, געזאגט מ'קען נישט טון קיין ביזנעס מיט קדשים קלים. זאגט די גמרא, סתם ספרא מני רבי יהודה, ואי קאמר דלית ביה חלוקה כלל שמע מינה, מ'קען נישט טון קיין ביזנעס מיט קיין שום קרבן נישט, און ממילא אוודאי קענסטו נישט מקדש זיין א פרוי. אמר רבא, בסדר, איז טאקע א ראיה אז רבי יהודה האט צוריקגעצויגן, איך קען ברענגען א ראיה פארקערט, כרמי לא תניא, והתניא, ס'שטייט אין א ברייתא אז ס'איז געווען א ברכה אין די אין די אין די לחם הפנים, ווילאנג שמעון הצדיק האט געלעבט איז געווען די גאנצע בית המקדש האט זיך געפירט אויף א געוויסע, שמעון הצדיק איז א break off point, שמעון הצדיק איז ווי די ערשטע משנה צווייטע משנה דארט נאר ווי זאגט משיירי אנשי כנסת הגדולה, ס'איז געווען ס'איז געווען א די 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 אנשי כנסת הגדולה זענען געווען בעצם פון בית ראשון נאך, זיי זענען געווען די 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 prelude פאר די סנהדרין, פאר די סנהדרין, אבער זיי זענען געווען די די אלע גרויסע חכמי ישראל, זיי האבן געהאט די מסורת התורה פון משה רבינו, און זיי און זיי זענען געווען א גאנצע group, און די לעצטע פון זיי איז געווען שמעון הצדיק, שמעון הצדיק איז געווען די לעצטע וואס איז נאך געווען אין די כנסת הגדולה, און ער איז געווען די לעצטע, איז ער געווען א כהן גדול, ער איז געווען א כהן גדול פערציג יאר מיין איך, און נאך ער איז געווען כהן גדול האט זיך געטוישט די גאנצע זאך, ווילאנג ער איז געווען כהן גדול שטייט אין גמרא אז די כהן גדול איז אריינגעגאנגען לפני ולפנים, און דעמאלטס איז געווארן די, האט ער נאך געזען א געוויסע מראה ווען ער האט געזען, איז געווען ער האט געזען א געוויסע מראה בנבואה אדער בהקיץ, געזען א געוויסע מראה פון אין די קדשי קדשים, ס'איז געווען די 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 חוט די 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 שני אין די בית המקדש האט זיך געטוישט אויף ווייס, ס'איז געווען רויט ס'האט זיך געטוישט אויף ווייס, צו ווייזן אז די ס'איז געווען כפרת עוונות, ס'איז געווען א געוויסע הנהגה ניסית אין די בית המקדש וואס איז נאך געווען א שיריים פון די השראת השכינה פון בית ראשון. ווען שמעון הצדיק איז אוועק האט זיך געענדיגט די גאנצע מעשה. איינע פון די זאכן איז געווען אז ווילאנג שמעון הצדיק האט געלעבט איז די לחם הפנים האט געהאט א ברכה. מ'האט געגעסן א קליינע שטיקל לחם הפנים, און אוכל קימעא מתברך במעיו. געגעסן א פיצי amount, און finish, יעדער כהן האט באקומען א drop, און ס'איז געווען גענוג און ער איז געווען פול געווארן מיט דעם. ווען ער איז אוועק, איז געווארן plain ע ברויט. און מען האט גארנישט, ס'איז געווען א disappointment פארשטייט זיך, און יעדער האט באקומען א קליינע שטיקל האט גארנישט געהאט דערפון. און וואס איז געשטאנען דעמאלטס איז די צנועים, איז די ערליכע כהנים האבן נישט געהאט קיין שום ענין בעצם אין that point צו נעמען א שטיקל פון די לחם הפנים, ווייל זיי באקומען א קליינע שטיקל, איז סתם זאט גייסטו נישט ווערן דערפון, איז סתם זיך צו שטופן פאר דעם, so זיי האבן עס געלאזט, מושכין ידיהם, זיי האבן נישט גענומען קיין חלק אין די לחם הפנים. איז יעצט געווען דא opportunity פאר אנדערע מענטשן צו נעמען זייערע חלקים. שטייט אזוי. הצנועים מושכים את ידיהם, והגרגרנים און די פרעסערס, חולקים, האבן זיך צעטיילט. אה, וואס הייסט זיי האבן זיך צעטיילט? לכאורה האבן זיי געמאכט ביזנעס מיט דעם. זיי האבן געזאגט, okay, דו נעם די חלק און איך וועל נעמען יענע חלק. דאס מיינט חולקים, אזוי ווי אונז האבן ביז יעצט געשמועסט, יחלקו, יחלקו, יא דאס איז חולקים. זעסטו אז ס'איז יא דא א שיטה אז מ'קען חולק זיין מיט קדשי קדשים. לחם הפנים איז קדשי קדשים, אזוי מיין איך. ברוך אתה אדוני העולם מלך המשכן ובדרה. יא. איז יא. זאגט די גמרא ניין, מאי חולקים חוטפים, ס'מיינט נישט אז מ'האט זיך צוטיילט, ס'מיינט מ'האט געכאפט. אז די צנועים stepped back, יעצט געווען איבעריגע חלקים און דאס איז די פרעסערס האבן געכאפט. כדקתני סיפא, מעשה באחד שחטף חלקו וחלק חברו, איז געווען איינער וואס האט געכאפט זיין חלק און זיין חבר'ס חלק, והיו קוראים אותו בן חמצן עד יום מותו, מ'האט אים גערופן די גנב ביז ער איז געשטארבן. ווי ווייס איך, אמר רב אבא שילה מאי קרא, ווי ווייס איך אז די ווארט חמצן מיינט גניבה, ווייל דוד המלך זאגט אלהי פלטני מיד רשע מכף מעוול, ראטעווע מיך פון א רשע און פון איינער וואס טוט עוולות, וחומץ וחומץ, מעוול וחומץ, יא פון איינער וואס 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 בא'עוול'ט מענטשן און וואס בא'גנב'ט מענטשן. רבה אמר מהכא, ישעיה זאגט למדו היטב, לערנט צו טון גוטס, דרשו משפט, פאדערטס משפט, אשרו חמוץ, און מאכט שטארק די victim פון חמוץ, פון א גנב. על כל פנים איז א חמצן איז א גנב, האט מען אים גערופן די גנב. פרעגט תוספות, א מורא'דיגע, פרעגט תוספות א געוואלדיגע קשיא, איך פארשטיי נישט, זאגסט דאך מיך אז יעדער האט געכאפט. הצנועים מושכים ידיהם יעדער, פארוואס האט מען גערופן דעם מענטש א גנב? נאכאמאל, זאגסט דאך מיך אז יעדער האט געכאפט, איז וואס איז ער די גנב? יעדער איז א גנב. ס'איז געווען איינמאל וואס איינער האט גע'גנב'עט. דאס איז א געוואלדיגע זאך, זאג, קוק אריין אין די גמרא. די גמרא זאגט ער האט געכאפט חלקו וחלק חברו. די צנועים מושכים ידיהם. און וואס איז געווען? איז געווען דא איבעריגע חלקים. איז די גרגרנים האבן גענומען די צנועים'ס חלקים. דער פרעסער, ער האט געכאפט א פרעסער'ס חלק. אה, דו קענסט דאך גנב'נען פון, דו קענסט דאך גנב'נען וואס מ'האט געלאזט אויפן טיש. חלק חברו! דיין חבר, ווער א חבר? א פרעסער? אה, איז ער איז א גנב. מען בא'גנב'עסט איינעם עפעס ער דאס, ני. אבער בא'גנב'עסט א גנב, דאס איז שוין א גאנץ אנדערע ביזנעס. ער איז טאקע א גנב. יא. על כל פנים, אבער א פרעסער איז ער. על כל פנים. זאגט די גמרא ווייטער, דאס איז די ערשטע דין אין די משנה פון המקדש בחלקו, בין בקדשי קדשים בין בקדשים קלים, און די הלכה איז לא קידש ווייל לכל בני אהרן תהיה, ס'איז נישט דיינס, דו האסט נישט קיין רעכט צו טון ביזנעס מיט דעם, און דו קענסט זיכער נישט מקדש זיין א פרוי מיט דעם. די נעקסטע הלכה אין די משנה איז געווען בנוגע מעשר שני. יעצט פאר מ'גייט אריין אין די פשוט מ'דארף פארשטיין וואס דאס איז מעשר שני. מעשר שני איז ווען דו האסט א פעלד, האסט טויזענט פונט פון tomatoes. די הלכה איז די ערשטע זאך וואס דו דארפסט טון איז דו דארפסט געבן תרומה. תרומה איז anywhere צווישן איין א האלב און צוויי א האלב פערסענט. דארפסטו געבן פאר א כהן. זייער גוט. יעצט נאך דו האסט דאס געגעבן פאר די כהן דארפסטו געבן 10% פאר די לוי. נאך דו האסט געגעבן 10% פאר די לוי, גראדע די לוי פאר זיך דארף געבן 10% פאר די כהן, פון די 10% וואס ער האט באקומען פון דיך, דארף ער געבן פאר די כהן. יעצט, אבער דו, דו ביסט נאכנישט געענדיגט, דו האסט שוין געגעבן 12% בערך, ס'איז אביסל ווייניגער ווייל די 10% וואס דו נעמסט אראפ איז פון וואס איז איבערגעבליבן, ס'איז נישט פון די originals וואס דו האסט אראפגענומען, נאכדעם איז 10%, איז דו נעמסט אראפ יעצט נאך 10% פון וואס איז איבערגעבליבן יעצט, נעמסט אראפ 10% און דאס הייסט מעשר שני. פיר פון זעקס יאר הייסט עס מעשר שני, וואס דו דארפסט טון איז דארפסט עס נעמען און עסן אין ירושלים בקדושה בטהרה. פיין. יעצט, די שאלה דא איז, עס איז דא צוויי וועגן אנצוקוקן מעשר שני. איין וועג איז איך קוק עס אן אז אז מעשר שני באלאנגט פאר די אייבערשטער, ס'איז מעשר, ס'איז קודש, און יעצט ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער, און די אייבערשטער זאגט איך וויל דו זאלסט קומען עסן ביי מיך אינדערהיים די פירות, די פירות באלאנגט פאר מיך, איך וויל דו זאלסט קומען עסן מיין פירות ביי מיך אינדערהיים. for whatever reason it is, כ'זעה גרויסע סיבות פארוואס מ'דארף קומען עסן מעשר שני אין ירושלים, מ'קומט קיין ירושלים מ'זעט די עבודה אין די בית המקדש, ס'איז א מורא'דיגע א געוואלדיגע ספרי אז מ'קומט מ'קומט עסן אין ירושלים זעט מען כהנים, מ'זעט די עבודה, מ'זעט אידן וואס זיצן אין סנהדרין און לערנען א גאנצן טאג, ס'טוישט א גאנצע מענטש, ממש א ריזיגע לשון אין ספרי, איך געדענק עס נישט אויסווענדיג אבער תוס' ברענגט עס ערגעץ, ווי ברענגט עס תוס'? איך געדענק שוין נישט. תוס' ברענגט א הערליכע ספרי וועגן דעם, אז למען תלמד ליראה, אז אז מען קומט אז מען קומט קיין ירושלים, איז איז ווען מען איז געקומען ירושלים ברענגען די די מתנות, איז איז די גאנצע זיין ירושלים האט געטוישט די מענטש. על כל פנים, איז דא צוויי וועגן עס אנצוקוקן, איין וועג איז, אז מעשר שני באלאנגט פאר די אייבערשטער און די אייבערשטער זאגט, עס עס אויף מיין טיש אין ירושלים. פיין, איז די אייבערשטער'ס, קענסט נישט טון גארנישט מיט דעם, right? דו קענסט עסן אין ירושלים, דאס איז איין זאך וואס דו קענסט טון. די אנדערע פערספעקטיוו איז ניין, ס'איז מיינס, נאר דער אייבערשטער האט מיך געהייסן איך זאל דאס עסן אין ירושלים. דאס איז צוויי זייער אנדערע זאכן, right? ווייל אויב ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער און איך דארף עס, און דער אייבערשטער לאזט מיך עס עסן אין ירושלים, קען איך גארנישט טון מיט דעם. איך קען נישט טון קיין ביזנעס מיט דעם, איך קען נישט מקשר זיין א פרוי מיט דעם, איך קען גארנישט טון מיט דעם. אבער אויב ס'איז מיינס, נאר איך דארף עס עסן אין ירושלים, בסדר, קען איך מקשר זיין א פרוי, איך זאג איר גיי עס עסן אין ירושלים. דאס זענען די צוויי חילוקים. בעצם דאס איז די מחלוקת אין אונזער משנה צווישן ר' מאיר און רבי יהודה. ר' מאיר האלט אז מעשר שני באלאנגט פאר די אייבערשטער וועגן דעם מוזט אריינקוקן אין די משנה, קוק צוריק אין די משנה, אדער די גמרא דא לכאורה אין די צוויי פינטלעך ברענגט עס יא, מעשר שני, בין בשוגג בין במזיד לא קידש דברי ר' מאיר ווייל ר' מאיר האלט מעשר שני ממון גבוה. רבי יהודה האלט ניין, שוגג לא קידש, פארוואס? ווייל פשטות א מענטש מיינט נישט, זי וויל נישט, די גמרא גייט באלד רעדן פארוואס רבי יהודה האלט אזוי, אבער פשוט ווייל זי וויל נישט עפעס וואס זי איז tied down צו עסן אין ירושלים, זי וויל עפעס זיי מיך מקדש מיט עפעס איך קען נוצן. מזיד קידש, ווייל ער האלט אז אויב ס'איז במזיד, אויב ענק האבן ביידע אפגעמאכט צו נוצן מעשר שני פאר דעם, דו ווילסט עסן אין ירושלים, סבבה, ס'איז מעשר הדיוט, ס'איז ממון הדיוט. פיין, איז אונז גיימער אדורך טון יעצט שיטת ר' מאיר. ר' מאיר האלט אז ס'איז קדוש און מ'קען גארנישט טון מיט דעם, וויאזוי ווייסט ר' מאיר אז מעשר שני איז ממון גבוה? מנא הני מילי, ווי ווייסט מען די זאכן? אמר רב אחא בריה דרבא משמיה דגמרא, ער זאגט בשם די גמרא בשם די עולם, וכל מעשר הארץ מזרע הארץ מפרי העץ, אלע מעשר פון די ארץ פון די זרע הארץ און פון די העץ, להשם הוא קודש להשם, ס'איז להשם הוא קודש להשם, ס'איז די אייבערשטער'ס און ס'איז קודש להשם, ס'איז להשם הוא ולא לקדש ביה אשה, ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער, מ'קען עס נישט זאגן קלארער, ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער נישט פאר דיך. די גמרא איז נישט אינגאנצן מדויק, ווייל תרומת מעשר וואס האבן מיר געשמועסט, תרומת מעשר איז די מעשר וואס די כהן נעמט אראפ, די צענטל וואס ער נעמט אראפ און ער געבט יענץ, וואס די אמסארי וואס די לוי נעמט און געבט פאר די כהן, אונז האבן דאך געשמועסט אז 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 דו האסט געהאט הונדערט אין דיין פעלד, האסטו געגעבן הונדערט, אז דו האסט טויזנט אין דיין פעלד האסטו געגעבן אביסל ווייניגער ווי הונדערט פאר די לוי, דאס איז שוין אראפגענומען אביסל א פראצענט, האסט גענומען אביסל ווייניגער ווי הונדערט האסטו געגעבן פאר די לוי, די לוי דארף נעמען צען פון דעם און געבן פאר די כהן, די צען וואס דאס איז תרומה, וואס דאס איז אויך קודש, איז די הלכה איז אז א כהן קען מקדש זיין מיט דעם א פרוי. יא, הרי תרומת מעשר דכתיב כן תרימו גם אתם תרומת השם, שטייט אויך השם, ותנן המקדש בתרומה מקודשת. איז אויב אויב ס'איז השם, אויב די ווארט השם איז מאכט אונז דא די גאנצע זאך, איז דא שטייט אויך השם, ווען ניין, לא כתיב ביה לשם, שטייט נישט לשם, ס'שטייט תרומת השם. נו, תרומת השם. שטייט נישט קודש להשם אז ס'גייט צו די אייבערשטער. ס'איז די אייבערשטער'ס תרומה. okay, די אייבערשטער'ס תרומה קענסטו אויך עסן. אבער עפעס להשם גייט צו די אייבערשטער, דאס נישט. מען איז נישט מדויק. והרי חלה דכתיב, תתנו להשם, און חלה איז א פארם פון תרומה אזוי ווי ס'שטייט ראשית עריסותיכם חלה תרימו, יא, איז חלה תרימו, תרימו איז תרומה. איז אין די הלכה איז אז מקדש בתרומה איז מקודשת. דיינע חלה וואס חלה שטייט יא לשם, תתנו לשם, זאלסט געבן צו די אייבערשטער, אויב די ווארט פארוואס מעשר שני איז different ווייל שטייט לשם, וואלט מען נישט געדארפט, וואלט חלה נישט געדארפט ארבעטן, גמרא ניין, זאגסטו ביי קודש, ס'שטייט תתנו לשם שטייט נישט קודש, ביי מעשר שני שטייט קודש לשם, קודש לשם מיינט ס'איז אפגעשיידט, ס'איז הייליג פארן אייבערשטן. זאג מיר ווען שביעית דכתיב יובל היא קודש תהיה לכם, און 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 יובל און שמיטה ביידע טאר מען נישט ארבעטן אין די פעלדער ביידע זיי זענען קודש להשם, ותנן המקדש בפירות שביעית מקודשת. אה, לכאורה אויב די ווארט קודש איז what does it, איז לכאורה איז זאג מיר ניין, לא כתיב ביה להשם, שטייט צו קודש, שטייט נישט קודש להשם. קודש איז נישט קיין פראבלעם, מה ס'שטייט נישט שטייט קודש להשם, קודש להשם קען מען נישט touch ן. מנא והרי תרומה, דכתיב קודש ישראל להשם, אידן זענען הייליג צום אייבערשטן, ווי הייליג זענען זיי? ראשית תבואתו, זענען הייליג צום אייבערשטן אזוי ווי תרומה. נו, כאילו אז די וועלט איז חולין, יא, ס'איז א מורא'דיגע metaphor, יא, דער נביא זאגט דא, די וועלט איז חולין און דער אייבערשטער האט אראפגענומען תרומה און די אייבערשטער זאגט דאס איז מיינס, דאס איז הייליג. פשט איז די אייבערשטער האט מפריש געווען תרומה פון די וועלט און געזאגט אונז זעמיר הייליג, די אידן זענען הייליג, די אידן עסט מען נאר אין ירושלים, די אידן זענען האבן א געוויסע העכערע תפקיד, א געוויסע העכערע ענין, און דאס איז נישט מיני חולין, קענסט עסן אינדערהיים, קענסט עסן אין בית כסא, קענסט עסן אין טמא'נעהייט, קענסט טון וואס דו ווילסט מיט חולין. תרומה איז איז מורא'דיג, מען דארף זיין מורא'דיג careful, ווייל ס'איז דא אויף א special, ס'איז א special תכלית. איז די אייבערשטער זאגט, ירמי' זאגט, אז קודש ישראל לה' ראשית תבואתו, אידן זענען די תרומה פון פון אלע מענטשן. נו, וואס זעסטו אבער שטייט קודש לה', ותנן המקדש בתרומה מקודשת. זעסט דאך אז תרומה וואס איז קודש לה', די פסוק רופט דא אן תרומה קודש לה', און זאגט די גמרא ווער רעדט פון תרומה, מען רעדט דארט פון אידן. ענטפערט די גמרא צוריק, ביסט גערעכט מען רעדט פון אידן, אבער די metaphor דארף שטימען. נאכאמאל, זאגט די גמרא ניין מען רעדט נישט פון אידן, מען רעדט נישט פון תרומה מען רעדט פון אידן. זאגט די גמרא שכוח, אבער דו האסט מיר געגעבן א metaphor, אויב די metaphor שטימט נישט איז האסטו גארנישט געזאגט יעצט, איז ממילא דארף עס יא שטימען, זאגט די גמרא ההיא בישראל כתיב, זאגט די גמרא ולאו ממילא שמעת מינה, איז too bad וואס א חילוק, אבער אויב די metaphor פון אידן איז אויף תרומה און אויף דעם שטייט קודש לה' דארף עס שטימען. זאגט די גמרא תרגמא רבין סבא קמיה דרב אמר קרא הוא בהוייתו יהא ביי מעשר שטייט קודש הוא לה', ס'איז קודש, ס'זאל אייביג זיין קודש לה', ס'קען קיינמאל נישט נישט זיין קודש, און ממילא דו קענסט גארנישט טון מיט דעם, קענסט נישט און די די לשון פון אראפ דאבעלען, ביי איין זאך שטייט קודש, ביי איין זאך שטייט לה', ביי איין זאך שטייט אלע מיני לשונות שטייט טאקע ביי אנדערע, אבער שטייט קיין ערגעץ נישט ווי די תורה זעצט זיך אוועק און זאגט קודש הוא לה', און מעשר שני איז אזוי הייליג קען מען עס נישט touch ן. דאס איז שיטת ר' מאיר. פיין. next ע הלכה אין די משנה איז געווען הקדש. איז די הלכה געווען אז ביי הקדש איז עס במזיד קידש, איך גיי נישט, כ'האב געטראכט פון ברענגען די board, לכאורה מארגן גייט מען דארפן האבן די board, היינט היינט גייט מען נישט נאכנישט אריינגיין ממש אין די ענין. יעצט די הלכה איז אז עס איז דא א קאנצעפט פון מעילה, okay? וואס איז מעילה? אפשר מיר יא נוצן די board היינט? ניין, ס'איז א כתב שאינו מתקיים, און ס'איז פאר תורה, און ס'איז פאר דבר אבד. אפשר מיר יא נוצן די board? ס'איז ממש א שאד. איז די הלכה איז אזוי, היינט גייט מען נישט צופיל אריין אין דעם, מ'דארף עס עכט נישט האבן היינט. אבער וואס איז מעילה? מעילה איז אז איך האב אוועקגעגעבן, לאמיר זאגן מעילה אויף צוויי אופנים. ס'איז דא עפעס, ס'איז דא א, ס'איז דא עפעס וואס באלאנגט פאר הקדש, right? ס'באלאנגט, כ'האב גענומען א האמער, כ'האב עס מקדיש געווען פאר הקדש, okay? געלט, לאמיר זאגן, אדער געלט, באמת איז דא כל מיני דוגמאות, ווייל אלע האבן אנדערע הלכות, געלט איז איין קאנצעפט, א האמער איז נאך א זאך וואס מ'נוצט עס, אבער ס'בלייבט, און נאכדעם איז דא עפעס וואס די וועג וויאזוי מ'נוצט עס עסט עס אויף, לאמיר זאגן עסן, יא? עסן וואס באלאנגט פאר הקדש. יעצט איז אזוי. ס'באלאנגט פאר הקדש, דאס מיינט אז הקדש האט כל מיני הוצאות, און הקדש האט א גרויסע קאסע, און און הקדש, די בית המקדש, יא, זיי דארף צאלן א repairman, ווי האט ער געלט? און צו מען דארף קויפן געוויסע expenses, איז דא א איז דא א קאסע, און די קאסע איז די אייבערשטער'ס קאסע בעצם, איז די אייבערשטער האט גבאים, זענען גזברים, און זיי זענען אין טשארדזש פון די קאסע. יעצט זיי טוען ביזנעס, זיי האבן investment, זיי האבן כל מיני זאכן וואס זיי האבן, וואס וואס זיי טוען מיט זייערע געלט. יעצט, די שאלה איז ווען איך האב געלט וואס באלאנגט פאר הקדש, ווייל איך האב עס מקדיש געווען, איך האב געזאגט אז איך האב געהאט א קינד און איך האב געוואלט ארויסברענגען א געוויסע הכרת הטוב, און איך גיי ברענגען א תודה מיט שמעון די בית המקדש, גיי ברענגען א תודה, יעדע מאל מען האט א baby ברענגט מען א תודה, יעדע מאל מען מאכט חתונה ברענגט מען א תודה, יעדע מאל דו האסט any סיבה צו זאגן שכוח פארן אייבערשטן, ספעציעל פארשטייט זיך א מענטש דארף יעדן טאג, אבער די קאנצעפט וועגן דעם זאגט מען מזמור לתודה יעדן טאג, יא אבער אבער די idea איז אז מזמור לתודה קענסטו זאגן יעדן טאג, ווען דו ווילסט טאקע האסט געהאט א שמחה ברענג מיר א קרבן צום אייבערשטן, אבער ס'דא אמאל איינער מאכט א נדר, ער זאגט די געלט זאל זיין הקדש, איך געב דאס אוועק פאר די אייבערשטער, זייער גוט, יעצט די געלט איז קדוש איז נישט דיינס, וואס איז אויב דו נוצט עס? ווענדט זיך. איז ביי מעילה זעט מען א special חידוש, דאס האבן אונז געזען שוין פריער, מעילה איז בשוגג אויכעט. מעילה איז מען עובר בשוגג. דהיינו אז אויב איך האב נישט געוואוסט, און ס'איז נושא המחלוקת, קען זיין מעילה איז דווקא בשוגג. יעצט מעילה מיינט, איך האב געזען געלט אויפן טיש, און איך האב געוואלט קויפן יעצט, איך האב געוואלט עפעס קויפן עפעס אין מיין הויז, so איך האב געקויפט מיט דעם געלט מיט הקדש געלט, איך האב פארגעסן, איז די הלכה איז וואס איז געשען איז, אז דער געלט איז ארויס לחולין, איך דארף צוריק צאלן הקדש plus, איך דארף צוריק צאלן די amount מיט interest, יא מיט א חומש, דארף איך צוריק צאלן פאר הקדש, אבער די געלט איז ארויס לחולין, okay, די געלט איז ארויס לחולין, און איך דארף ברענגען א קרבן, אשם מעילות, יא? פיין. יעצט, יעצט איז די שאלה איז אזוי, דער מענטש האט מקדש געווען, דער מענטש איז מקדש, וואס רעדט מען דא? ער האט מקדש געווען א פרוי, איז במזיד קידש, בשוגג לא קידש, דברי מאיר, דאס גיימיר זען, דאס גיימיר מער אריינגיין מארגן טיפער אין יעדעם איינעמ'ס דינים דא, רבי יהודה אומר, בשוגג קידש, במזיד לא קידש. אמר רבי יעקב, איך האב געהערט א הסבר, שמעת מינה דרבי יוחנן תרתי, איך האב געלערנט די משנה ביי רבי יוחנן, איך האב געהערט פון רבי יוחנן צוויי הלכות, און איך ווייס נישט וואס ער האט געזאגט אויף וואס, ער האט געזאגט אזוי, שגגת, אויף וועלכע צוויי הלכות, שגגת מעשר דרבי יהודה, און שגגת הקדש דרבי מאיר. וואס די הלכה איז אין די משנה שנים אנשים דש בהן. אונז האבן יעצט געזען מעשר שני, האט רבי יהודה געזאגט אז א פרוי נישט מקודשת מיט מיט בשוגג מעשר שני. יא? ר' מאיר זאגט גארנישט, נישט במזיד נישט בשוגג. רבי יהודה זאגט נאר בשוגג, במזיד יא בשוגג נישט. איז שגגת מעשר פון רבי יהודה וואס א פרוי איז נישט מקודשת, איז שגגת הקדש פון רבי יהודה פון רבי מאיר וואס ביידע פון זיי א פרוי איז נישט מקודשת, האב איך געהערט ביידע פון דעם א הסבר רבי יוחנן. וואס איז געווען די הסבר? איינער פון זיי איז געווען די הסבר אז אז חדא ווייל לפי שאין אישה רוצה די פרוי וויל נישט, וחדא לפי שאין שניהם רוצים ווייל ביידע ווילן נישט, ולא ידענא הי מינייהו. יא, meaning, מען האט געלערנט די משנה ביי רבי יוחנן, רבי יוחנן פארגעלערנט די משנה, רבי יוחנן בשעת'ן לערנען די משנה האט געזאגט אזוי, רבי יהודה זאגט אז בשוגג ביי מעשר ביי מעשר שני נישט מקודשת, פארוואס ווייל די פרוי וויל נישט, און נאכדעם די נעקסטע פרט האט מען געלערנט די משנה, האט מען געלערנט אז הקדש לויט ר' מאיר בשוגג וויל מען נישט ווייל ביידע ווילן נישט. יא, אזוי האט רבי אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, אדער רבי יוחנן האט געזאגט פארקערט, איינער פון זיי ווען ער האט פארגעלערנט די משנה האט ער געזאגט אז ווייל ער וויל נישט, ווייל זי וויל נישט, און די אנדערע זאך וואס ער האט פארגעלערנט אין די משנה האט ער געזאגט ווייל ביידע ווילן נישט, און איך געדענק נישט וואס ער האט געזאגט אויף וואס. און ער פרעגט דארט זיי קענען אים ארויסהעלפן. זאגט רבי ירמי' בסדר, לאמיר זען, לאמיר ארבעטן, לאמיר לאמיר dissect ן די משנה, לאמיר זען. פיין. און רבי יהודה נחזי אנן. לאמיר זען צו אונז זאל מיר קענען וויסן אזוי. מעשר, וואס איז מעשר? מעשר דארף מען עסן אין ירושלים. מעשר איהי לא ניחא לה משום טירחא דאורחא. לכאורה מעשר, זי וויל נישט יעצט גיין זיך שלעפן קיין ירושלים, meaning אז איינער מקדש געווען א פרוי מיט עפלעך פון מעשר שני, זי דארף, כדי זי זאל הנאה האבן פון די כסף קידושין וואס זי האט יעצט באקומען פון איר מאן, דארף זי דריי וואכן פארן אויף א חמור, און זי גייט ווערן קראנק אויפן וועג, און כל מיני זאכן וואס גייט געשען אויפן וועג. זי זוכט די headache יעצט, זיי מיך מקדש עפעס איך וויל קען נוצן יעצט, right? ער מצד שני איז זיך מחיה, ער פטר'ט זיך פון די headache פון פארן קיין ירושלים, און ער האט נאך פארדינט א ווייב אויך אויפן וועג, און ער שיקט איר אוועק, איז דאך הכל ריווח דא די גאנצע מעשה. זאגט רבי זאגט רבי ירמי' עס איז מסתבר אז מעשר שני איז דאס וואס מען זאגט אז ס'איז נישט גוט פאר איר אבער ס'איז גוט פאר אים. איהי לא ניחא ליה משום טירחא דאורחא, איהי ניחא ליה, אים איז א מחיה, דניקני איתתא ממילא, ער קויפט א פרוי אויפן וועג, meaning ער דארף פטור ווערן פון די פירות anyway. פיין, אגב אורחא האט ער דא דאס. מצד מה שאין כן הקדש, תרוייהו לא ניחא להו דנסך הקדש אהדיה, סוף כל סוף, איינער איז מחלל הקדש, אז ער נעמט הקדש ארויס פון הקדש און ס'ווערט חולין דורך אים, איז א עבירה. קיינער זוכט נישט עקסטערע עבירות, און מילא ער האט געטון א עבירה אז ער האט אז ער האט גענוצט הקדש געלט, זי האט געטון א עבירה אז זי איז געווען די vehicle דורך וואס הקדש איז מחולל געווארן, ביידע דארפן דאס נישט אויף זייער רעזומעי. אזוי זאגט רבי ירמי'. פיין. זאגט רבי יעקב, ביסט גערעכט, איך האב אויך אזוי געטראכט, אבער מ'קען זאגן פונקט פארקערט, איפכא מסתברא. מי לא איכא למימר, מ'קען דאך זאגן פארקערט אויך, אז וואס? דער מסתברא דארף מען ארויסנעמען דא. יא, איפכא מי לא איכא למימר, מ'קען דאך זאגן פארקערט, מ'קען זאגן פארקערט אויך. מעשר איהי לא ניחא לה. מעשר ווילן ביידע נישט. פארוואס? זי וויל נישט משום טירחא דאורחא. כנ"ל. ער וויל נישט, איהי לא ניחא לה משום אונסא דאורחא. וואס גייט דא געשען? לאמיר זיין realistic דא. דער מענטש איז מורא'דיג happy לויט רבי ירמי'. ער האט מקדש געווען א פרוי, זי איז אוועקגעגאנגען, זי האט גענומען די געלט עס קעש, זי איז פטור געווארן. וואס גייט געשען אויפן וועג? אונז ווייסן וואס גייט געשען, זי גייט פארלירן די עפלעך. זי קומט צוריק, זי האט נישט קיין רינג צו ווייזן, זי האט גארנישט. איר friends פרעגן איר, מיט וואס ביסטו געווארן מקודשת? א לאנגע שמועס, א ווייטאג, כ'האב א קארגע מאן, האט מיך געגעבן זיין מעשר, ס'האט פארלוירן געווען, כ'האב עס אפילו נישט געגעסן אויך נישט. ער דארף דאס נישט, נישט איר פראבלעם, דאס איז זיין פראבלעם. אויב ער האט איר מקדש געווען מיט עפעס וואס זי גייט אים אייביג קענען דערמאנען אז דו האסט מיך מקדש געווען אבער כ'האב גארנישט געהאט פון די קידושין, ער דארף דאס נישט. און ממילא, מעשר שני ווילן ביידע נישט. דאס איז אונסא דאורחא, אלא הקדש בשלמא איהי לא ניחא לה דנסך הקדש אהידע, איז זי זוכט עס נישט, ווייל זי איז די vehicle דורך וואס הקדש איז געווארן מחולל, אלא איהי מי לא ניחא נקנסה ממילא, ער קען באשטיין חתונה צו האבן מער וואס גייט אים אן. די סברא וואס דו זאגסט אז אז ער ער איז סוף כל סוף נישט דער וואס טוט די עבירה, זי טוט די עבירה ווייל די זי איז דער וואס נעמט די געלט וואס איז הקדש ביז ס'קומט אן ביי איר אין די האנט, right? איז זי לא ניחא לה, אבער ער? סבבה, ער פטור געווארן פון הקדש געלט. ממילא ער ווייסט נאך אלץ נישט, רבי ירמי' ווייסט נאך אלץ נישט, נישט רבי ירמי', רבי יעקב ווייסט נאך אלץ נישט וואס וואס רבי יוחנן האט דא געזאגט. בסדר, ער גייט נאך אלץ נישט וויסן. אונז we're moving on צו די נעקסטע זאך. פיין. אונז האבן יעצט געשמועסט אז די פרוי איז נישט געווארן מקודשת. בעא מיניה רבא מרב חסדא. אשה טאקע אינה מתקדשת. מעות מה שיצאו לחולין. ביסט גערעכט אז די פרוי איז נישט געווארן מקודשת דא. אבער אין די case ווי די פרוי ווערט נישט מקודשת איז די געלט ארויס לחולין, די פרוי האט באקומען דא געלט. יא? יעצט איך זאג אז די פרוי ווערט נישט מקודשת מיט דעם ווייל זי וויל נישט, לא ניחא לה. לא ניחא לה דניחול הקדש על ידה אז הקדש זאל ווערן אויס וועגן איר. פיין, זי וויל נישט. so וועגן דעם איז זי נישט געווארן מקודשת. אבער אפשר הקדש געלט איז דא גענוצט געווארן. זאגט איך פארשטיי נישט. אמר ליה, אשה אינה מקודשת מעות היאך יצאו לחולין. די איינציגסטע וועג ווי חולין ווי די געלט פון הקדש גייט ארויס איז דורך א transaction. אויב ס'איז נישט געשען קיין transaction אויב איז זי נישט געווארן מקודשת איז גארנישט געשען. פיין, איז בעא מיניה עפעס אנדערש. בעא מיניה רב חייא בר אבין, בעא מיניה רב חייא בר אבין מרב חסדא. יא רב חסדא איז געשטאנען אין די בית מדרש, רבא איז איבעיא האט מען אוועק געמאכט, איז רב חייא בר אבין האט זיך אנגעפרעגט ער האט יא א קשיא, וואס איז זיין קשיא? במכר מאי. אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז ביי ביי קידושין ארבעט עס נישט, נו, קידושין ארבעט עס נישט ווייל איך זאג א פרוי וויל נישט אז א פרוי וויל נישט אז דורך איר זאל מען מחלל זיין הקדש. אפשר דאס איז דווקא ביי א פרוי ווייל זי האלט אז דאס טוט מארגן מקדש זיין מיט עפעס אנדערש. אבער ביי מכר וואס דא איז דא איינער וואס דארף פטור ווערן פון סחורה. יא, וואס איז ביי מכר? דא איז דא א מוכר. דער מוכר דארף פטור ווערן פון פון סחורה. ער האט סחורה וואס ער דארף ער דארף פארקויפן, ער קען נישט ווערן stuck מיט דעם. און ממילא ער קען באשטיין צו נעמען הקדש געלט אויכעט, און בסדר, לאמיר זאגן במזיד בלייבט עס הקדש געלט אפילו דאס צו זאגן אויף ערגסטע פאל ס'בלייבט הקדש, ער ער קען נעמען דערפון. אבער ער וויל בעיקר ער וויל רוקן סחורה. און די שאלה איז דא וואס וואס געשעט דא? במכר מאי? אמר ליה במכר לא קנה, במכר איז אויך נישט קונה אזוי ווי ביי א פרוי לא ניחא. דהיינו לויט ר' מאיר בעצם איז נישט דא קיין קאנצעפט פון מעילה בהקדש דורך א transaction. ווייל ביי transaction גיי איך אייביג זאגן אז די מענטש אויף די אנדערע זייט פון די transaction וויל נישט זיין א vehicle מחלל צו זיין הקדש. וויאזוי קען מען מחלל זיין הקדש? דורך האקן א האמער פון הקדש, אדער דורך עסן א bagel פון הקדש. אזוי קענסטו ארויסנעמען א זאך פון הקדש צו חולין, ווייל בהכרח האסט עס גענוצט אדער האסט עס אויסגענוצט. יא? א האמער בין איך נישט זיכער, מ'וועט זען מארגן אדער איבערמארגן. אבער אבער געלט, געלט גיי איך אייביג זאגן אז די transaction איז נישט געשען. געב צוריק די געלט, געב מיך צוריק די דאס, ס'איז גארנישט געשען. איתיביה, ער פרעגט אים א קשיא נישט אמת. די הלכה איז אזוי. וואס איז די הלכה? איך האב געלט פון הקדש, איך בין די גזבר, איך בין די גבאי, איך בין די גבאי, איך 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 זיץ אויף הקדש קאסע, right? so איך דארף טון זאכן מיט מיין געלט, איך האב משוגע אסאך cash, ווי לייג איך אוועק די cash? דארף איך עס אוועק לייגן כל מיני פלעצער. די הלכה איז אזוי. די הלכה איז, לאמיר רעדן פשוט, יא? ס'איז דא דא דריי מענטשן. ס'איז דא א חנווני, א בעל הבית, און א שולחני. זייער פשוט די דריי מענטשן זענען. און דא זעט מען נישט די מענטשן אזוי ווייט, אין ארץ ישראל אין יעדע בית מדרש איז דא פינף money changers. יא, money changers, די עולם קענען עס, און איז דא, איז דא אויף מנחת יצחק ווי הייסט דער דארט, קרויזער, און ס'איז דא אין עזרת תורה איז דא עזריאל ווייס, כ'ווייס נישט די עולם קען דאס. קיצור, וואס? דא דרייט זיך נישט ניגון. קיצור דא money changers. money changers דרייען זיך אייביג מיט אסאך cash, דו גייסט אריין די חברה millions פון דאלער, זיי עניים ואביונים, יא, אבער זיי דרייען זיך יענעמס געלט, ס'איז נישט דאס, אבער פיין. יעצט די שאלה איז אזוי, איך דארף דא אוועקלייגן געלט, און די הלכה איז אז לאמיר זאגן די גזבר טראכט, wow איך דארף אוועקלייגן געלט, דו ווייסט ווער קען האלטן די געלט פאר מיך? די money changer! פיין, יעצט די money changer געספענד די געלט, ווער איז מועל בהקדש דא? זיכער נישט. ווייל דו געבסט געלט פאר money changer, at that point איז דער געלט, די געלט איז שוין גענוצט. ווייל דו געבסט געלט פאר money changer, א money changer דאס טוט ער דיך, ער נוצט דיך די געלט, ער נעמט דיין געלט און געבט פאר יענעם, ער נעמט יענעמס געלט און געבט פאר דיר. די הונדערטער וואס דו האסט יעצט באקומען פון אים האט ער באקומען פון א צווייטן, right? so ס'איז אלץ א גלגל החוזר. איז געלט וואס איך געב פאר money changer איז זיכער די רגע איך געב אים געלט האב איך האב איך עס שוין האב איך מועל געווען בהקדש. כ'בין נישט זיכער גראדע צו יענע רגע, ס'קען זיין ערשט נאך ער נוצט עס, כ'בין נישט זיכער. אבער ס' אבער ווען ער טוט עס, איך בין מועל בהקדש. א פריוואטע מענטש, איך גיי צו צו מיין ברודער און איך זאג אים, בסדר איך פאר אוועק פון שטאט, ס'איז הקדש געלט, אדער איך זאג אים נישט ס'איז הקדש געלט. איך זאג אים נישט, איך זאג אים זיכער נישט הקדש געלט. איך גיב אים, watch די געלט פאר מיך. און ער איז לאנג cash און ער נוצט די געלט. יעצט האט נישט קיין רעכט צו נוצן די געלט, ס'איז א פקדון, ס'איז נישט קיין הלוואה. מ'מעג נישט נוצן די געלט. so יעצט איז זיכער אז ער איז מועל. ווייל איך, איך האב געגעבן געלט אין א safe פלאץ. פיין. די צוויי זאכן זענען פשוט. אונזער שאלה איז ווי אזוי קוק איך אן א store owner? א store owner דרייט איבער cash, נישט אויף די level פון א money changer, אבער נישט נישט ווי א בעל הבית, ער איז ערגעץ אינצווישן, ווייל אסאך מאל store owners האלטן אסאך cash ווייל זיי דארפן פאר זייער inventory, זיי דארפן זיי דארפן cash, so so זיי דארפן, און מצד אחד האלטן זיי די cash ווייל זיי צאלן זייערע bills איינמאל א חודש, האפענטליך, און מצד שני, סוף כל סוף נוצן זיי די געלט, so ס'איז אביסל א gray area. אונז וועלן מיר וויסן דא, א חנווני איז כשלחני, א חנווני איז א store owner איז כשלחני, אדער איז ער כבעל הבית. זאגט די גמרא, גוטע סוגיא, בעל הבית שלחני, איין זאך איז מען מודה דא, איינער איז דא מועל בהקדש. זעסטו נישט ווי ר' מאיר? זעסטו, I'm sorry, זעסטו ביים מכר, זעסטו ביים מכר איז דא מעילה, די שאלה ווער איז מועל? איז די בעל איז בין איך מועל, די גזבר איז מועל ווען ער געבט עס פאר די חנווני, אדער איז די חנווני מועל ווען ער געבט עס אויס, אבער איינער דא איז מועל, איז דאך נישט ווי מ'האט יעצט געשמועסט. אונז האמיר דאך יעצט געשמועסט אז קיינער וויל נישט זיין די vehicle דורך וואס הקדש איז נתחלל, ממילא הקדש ווערט קיינמאל נישט מחולל ביי transactions, נאר ביי עסן bagels, לויט ר' מאיר. און ממילא איז איז דאס איז ביי מכר, ביי קידושין לאמיר זאגן קען מען פארשטיין, אבער אונז האבן געוואלט זאגן אפילו ביי מכר איז אזוי, אויב ביי מכר איז אזוי איז פון וואס רעדט מען דא, די חנווני די בעל הבית ווער איז מועל? קיינער נישט מועל, ס'איז די געלט בלייבט אייביג הקדש. איתיביה חנווני כבעל הבית דברי מאיר, רבי יהודה אומר חנווני כשלחני. יא, איז דער ר' מאיר וואס אונז האבן יעצט געשמועסט אז ער האלט אז אז ס'ווערט קיינמאל נישט מחולל, איז זעסטו דא ער האלט חנווני כבעל הבית. עד כאן כל אלא למעשה וחנווני כשלחני מעשה וחנווני כבעל הבית. אבל כולי עלמא המוציא מעל. זעסט דאך נישט ווי דו האסט יעצט געזאגט אז במכר לא קנה. לכאורה וואלט וואלט אונז געדארפט זאגן פון דעם אז ניין. במכר איז טאקע דא מעילה, נאר ביי אשה איז נישט דא ווייל איר לא ניחא לה. ענטפערט ער אים צוריק, ניין, ר' מאיר לדבריו דרבי יהודה קאמר, לדידי המוציא נמי לא מעל. איך האלט מ'איז קיינמאל נישט מועל, ווייל במכר מ'איז קיינמאל נישט מועל ווייל געלט גייט נישט ארויס לחולין ביי א transaction. נאר איך האלט אז די וואס דו האלטסט אז מ'איז יא מועל, סברה'דיג דינג איך עס מיט דיך, איך האלט אז דו וואלסט געדארפט האלטן לדידך וואס דו האלטסט אז מ'איז יא מועל, איז מסתבר צו זאגן אז חנווני כבעל הבית. לדידי המוציא נמי לא מעל, אלא לדידך אודי לי מיהא דחנווני כבעל הבית, ואמרי לי לא, איך בין נישט מודה. כשלחני. על כל פנים איז דאס איז ווי מען האלט היינט. מארגן גייט מען אריינגיין טיפער אין הלכות מעילה, אבער די ענין דא איז אז ווי אונז האלט מיר היינט.